Tugusuka bosio omwana we miaka 5 noyo mukuru ase kenyoro kia bomokora kigotoka Kerina nsemo ebunge abonchari county ya Kisii nigagendrete konyora hobobwenia imenya gitari enene ya Kisii maiga yogotibongwa no musacha oyo mubwe miaka ya igatwa OYUO ore omwamatobo eritukoria Jumatano na buna umurikito Petwel Machini agotumanya sorobotiro kubwatia nigobono EAMATE aya yagandria serikali nebyombe byoburendi kumuimukiria egetambo kerege tindikeri chiko musacha oyo asengencho nigo bamenyete nobwoba Nase kinyero kigotoka ya Kerina ebunge ya bonchari county ya Kisii somwana yo mwe miaka 5 nomo agantukonyora obubwene menya gitari nene ya Kisii teaching and referral maiga yo korwe korakyo guchani mono no mwako yo mwe miaka yegatwa ritukuria Jumatano ikeyega etareto yansoko TV kaschinse mecho nigoto merana sokoro yae omwana yo sakwera nigo mosacho yo anyakabaga gukora bikore byo talirimo korende aranke egentoke ritagasiwe miaka 15 korenda akagirwa cinchira cy'ubututukano omumuro oyo nakorete emensa na repeti omwana agasibu miaka 15 akera bwatitu akakora egentekyo nasibetwe akarua akairana ebikora byaye no gosaria abana none kyombe ngosariare konye omumuro oyo igo barabagoriga mbali bantu baga ebagoreta lakini okorire binte bisijinga gyo konya kobiswa odigwa lakini ebikore bibyaye ne bikore sari ndimbiye byarero byoga njengo sabe serikali yankonye kwetero ebitendo by'omwana oyo ule mocho corona serikali yankonye kagi nyorobo konye gekogera dimbuga dinjerende korengana nanginamoke nigareire ritukerio niganyatsuka baga kurigyo omwana oyo kurende asega kore kyakamanyora kale asencherembe enga igoro saa 10 ubwere na bayigeta kambura kere nasite ko morigi ngamuringa manyora muino gali uri no muntu nyumba nari namukurirete ngara agatama agantuma agatama akagenda ngachora omwana ku nyumba umuiki para mati arenge yaraireiga masogota aching ya gojete tare gokwana arenge ne buse tukachora omwana tukamnyokinya gitari nanyinge nabwate korengana nabamate ashinse mecho nigo bayichanire bikore kiga ase nonyana bakorere bikore binge bunabono gusere chombe egento kirere abarabo ko banobwo bonene asense meyo. We are not safe ekero mumuro yo are ekenyoro ekiagera no ekero togotara oirerwa sininiga igo kwobwa tori komanya na kiara gokorere tokonyara gotiga kende isiko no ene chiombe no ene chingoko kende gyonsi akonyora iga kuiba nabo twarenge gosaba serikali emuimokeria atua eisaine bunekera mkia ekengani naande kera nyarekane tairana komenya n'abantu ordinary citizens asensemo ya bisi ya bana ime county ya Kisii nigo abegerberi chiko bayenekire nigo barachkwimo kirege tambo kirege tindo mosacho yo ogan takonya robo bweni asenya gitari yubigo. The minor is in pain and she's afraid of the male gender. We appreciate Dr. Marita and the KTRH for the treatment that the little one is getting at the hospital, and as the LSK Southwest, we will do our best to see that justice is brought up on this minor and her family. I just want to ask everyone out there that you speak up when you see such incidences. If you have influence out there, I am not a big time celeb, I am not a very famous artist, but I'm asking anyone with the platform and anyone with a wide reach of people, please make noise. Wana okuborirwa no kwarugo cha sabari bonsi nabuge serikali nabugo ebyombe byonsi byoburendi kwibwatani eri okubakonya banyakobago kwene kingonyora bare obwene bw'omwana yiga kuripoteria ensoko TV kurase kinyore kiga kiabo mokora me ya Kerina ebunge ya bonchari county ya Kisii nchini konguruko Petwel Machini.